ligpitin mo yung mga kalat mo. Yan, binilangan ka ng nanay mo. Yan. Bilang na si mami. Pagtapos ng bilang ni mami, lagot ka. Keep the bed. 51. No! 52. Hala. 53. I'm going! Sige na! 54. No! 5. Ow! 6. 7. 8. No! No! 9. Keep the bed. No, I don't know. Why? Because I'm going to keep na. O, bilisan mo. No, don't now. I am nothing. No! Wala ka. No! No! Tapos, I'm done. okay na. Sabihin mo, okay na, mami. Look at that, mami. Kita mo yan? Sabihin mo. Kita mo yan, mami? Tapos na. Sabihin mo kay mami. Tapos na, mami, oh.